King lagyuning igpa, ang poning anak, ang poning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya, kapayapan at luguding Ginoo, mantabi kay kayungan. At kekan timurin. Kapatad king aloyti, enero atres kay katayang pagmasusyan, ing kakamal-kamalan na lagyu ning ginutang Hesus Kristo, bilang kay katang talapangabos. Kapamilataning pamanyaw sa mo kay ating banal ng lagyu, tunepe ning pangkabos at tsuke katamu. Kapatad ba itapo maging karapat dapat magmasusi karing banal na misteryo, kikatapang aduan ing kayang pakhalulo. Aminan ko, King Diyos sa mapamahalulo. At kaya kayo kapatad, ing mikasala kong bina, ing pamisip, pamangamano, upon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kong gawa, king may pasukat ko sanang depat, kasalanan kong mabayad. Ulinita yung panigapo ko, kang nuwa na Mariang Kapalaman Virhen, karing sablang anghelang pon banal, at kaya kayo kapatad, ing panalangin niyo ko king Diyos na ginutan. Ing Diyos sa mayupayang tuto, pakaluluwa na katamo, king pangapataw daring kasalanan, idalang tasanang gaking biye, alamangga. Amen. Paligaya, nakasasampan na ka. Pupurya, nakaparangalan, nakapaligaya, nakasasampan
sasambanda ka. Kapayapaan, Karintaong kayang kaluguran, pupulyan ng kaparangalan, ng kapaligayan, ng kasasambanda ka. Pupulyan ng kaparangalan, ng kapaligayan, ng kasasambanda ka. Ligayang Diyos, ligayang Diyos, ligayang Diyos, imatas sa mga. Ligayang Diyos, ligayang Diyos, ligayang Diyos, imatas sa Manalangin tamo. O yalangang Diyos sa lubos maipaya, king kapaminataning pangabait ning mugtong mong anak. Biryanong pepalto bayon sala para king yato. Papanginturiran mo kaya sang miyagom kayat king kayaryaning grasya mo. Ngayon king kapaminataning pangabait na king Birhen Maria, biryanang maging kapatid niya king pangataw mi. Itiyagan mi keko o Diyos, king kapaminatan ng Yesu Kristo ng anak mo. Ang mabibiyat magari kambiyamot ning banal na Espiritu. Diyos manggaman king alanganga. Amen. Pamamasang iba't himumuna ng sulat sa Juan. Nung balayu kay Kristo, tutupad yak ang kaburyaning ipa, balayu naman king ninumang tutupad ang kaburyaning ipa, yaman anak ni Diyos. Lawan yu, nuwan ti karagul, inlugod ng ipa para kaya katamo. Ang tinapin kaya karagul inlugod no. Ang kakikita mo mayayaws tamong anak ng Diyos, at king ka matutuanan, anak nakatamo pintune. Nung itamo yung nakatamo kikilalanan ng yato, insang kanyapin eni kakilala in Diyos. Kanakong kakaluguran, yung kasulukuyan anak nakatamo ng Diyos, dapat pamilantad nung namin kararasang tamo, king paintungol. Imbukod mong balong tamo, impotang itiminantad na, miwangas tamo kayo, uling akit tayo nung makanano yung tunay kay sarili na. Kaugnayan ng kasalanan ni Numan, imaninayang magkamit kaniti. Kailangan ng maging malinis, sukain maging kasing linis ng Kristo. Ni Numan yung kakasala, nalabagan niya yung kautusan ng Diyos. Uling kasalanan niya tungakayalan pakundangan yung kautusan. Ngini ikayu, balo yung king Kristo, dinatang iyo, banang nila ko yung kasalanan daring tao, at balo yu kay Kristo, ang may kasala na anuman. Nino mang mabibiye kayagam ng Kristo, may kasala ko, at nino mang manatiling gagawang kasalanan, kapilan man ikit, ni pa akikilala. Ingamamin yung Ginoo. Salamat, King Diyos. Salamat, Diyos. Dinamano mo, nimdamila. Salamat po. Salamat po. Salamat, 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 Diyos. Dinamano mo, nimdamila. Salamat po. Salamat po. Isang lang sa'yo nating lawan, ikit na ikaligtasan ni Diyos tamo. Isang lang sa'yo nating lawan, ikit na ikaligtasan ni Diyos tamo. Dalitan niya yung bayong dalit yung Ginoo, uli ring makapagmulala ng dapat, king sarili ng upaya, king banal ng sikanan, ring migdalang kaligtasan.
Isang lang semunaning labuan, higit daing kaligtasan ng Diyos tamo. Isang lang semunaning labuan, higit daing kaligtasan ng Diyos tamo. Ding sablang sepo ng labwad, ikit da yung kaligtasan ng Diyos tamo. Puriyan ningit ng tula yung ginu o meto labwad, ikulyon pang idalit mo yung tula mo. Isang lang semunaning labuan, higit daing kaligtasan ng Diyos tamo. Isang lang semunaning labuan, higit daing kaligtasan ng Diyos tamo. Midalit kang kapurian ng ginu, bagayan mo king alpa, bagayan mo king malambing at tigtigan, kambering trompetang pontambuli, kulyo ka king tula, king harapan ng ginung ari. Isang lang semunaning labuan, higit daing kaligtasan ng Diyos tamo. Isang lang semunaning labuan, higit daing kaligtasan ng Diyos tamo. Alleluia, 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 puria di Diyos. Alleluia, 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 puria di Diyos. Ing amano meging tawyo, at ni Biebeya busal tamo. Makanyan man, atin mapilan natin anggap kayo. Kareti, binyening karapatan ang maging anak na laning Diyos. Alleluia, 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 puria di Diyos. King Ginoman tabi ake kayo, At tekahan timurin, pamamasa king maya pabalitag pang kang San Juan. ligaya keka, o Ginoo. Itang kabukasan, inyang iwan ang mami niya gigiteng daratang palapit kay Jesus nga nang migsalita. O yan, ing kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan ng yato. Itiya nakabudi nga manwan ko inyang nga kong sinabi. Datang yang kay bat ko, ing meto nga maigit ka na ako. Uling bayo ko palinto, ketiking yato, ya atsune. Ako mismo, pabalo kanita nung ninuyang. Dapat dinatang kong maminyag king kapamilataning danom, bangketa akwa ng milantad king Israel. At nga na pang tinuglungwan king pamipatutuna. Ako'y kit king espiritu titipaya kaya iba't banwa. May ngarya king meto nga patipati at may natiliya kaya. Ako mismo eke pakikilala. Dapat ing Diyos amitubod ka na kuban maminyag ko, king kapamilataning danom nga nang sinabi ka na ako. Akit ming espiritu, tipaya at manatiliya king medo nga tao. Ing taong ito, iyong maminyag king kapamilataning banalay espiritu. Wa ako mismo ikit ko iti, at patutuan ko king iya, ing anak ng Diyos. Kalugrang kong kapatad, ing mayap ng balita ng Ginoo. Ipuri ka, O Ginoo, pingamalo mo rin ng nila. Alleluia, alleluia. Ipuri ka, O Ginoo, pingamalo mo rin
pong masanting kayabakan, palakpakan tayo ba ang Ginoo? Happy New Year to everybody. New Year, Christmas pa, nepo. At iti pong aldong iti, Enero 3, at inya pong makabukod na piyesta na ning kakamal-kamalan alagyu ning ginutang Yesu Kristo, the feast of the holy name of Jesus. At yung pong meto nga parokya keti Pampanga, makanya niya lagyo, San Roque Bitas, nepo, kanya pong arayat ito. Kanya pong arayat, the parish of the most holy name of Jesus. Iapuseto, din kayang parokyang tinatag, kailangan po Christological titles lang The Good Shepherd, kiniking Bulawan, kay Bacanita, kiniking Anunas, Christ the Eternal Word, kaya pangasakit, at yung pong Epiphany, the Lord's Epiphany, Lord's Ascension, then, kang Kristulangan. Niya pong Bishop Guerrero, Cesar Maria Guerrero, din tinatag ng parokya, Marian Langan, Lagyulan ng Lingdong Birhen. Baloy po ita, kanya-kanya pong kaya po, title. Ining title ini, The Most Holy Name of Jesus, pinigobran dyan naman para mipagmasasyan niya. It was in 1597, Pope Sixtus, inya pong yung final ini po, iningatres ini. Uling 1 week after Jesus' birth, masircumcision niya, miren niyang lagyo, inganak. At tandaan niya yung Juan Bautista, yung December 23, itang gospel, yung dinandyan naman lagyo, iwan. Nanong lagyong biyeta kayo? Yohanan, ngara. 1. Ba, alamang maklagyang makanyan. Dapat sa karyas, ngara. Ari, uling met yung marugula, regalo, iwan o yaning lagyo na. Ngayon po, Yeshua, Jesus, God is a Savior. O yan po yung muling sabihan, ing Diyos, talapangabos siya. At tunepin kaligtasan magmula king Diyos. Ini pong gagawang tangin manbat king simula, ing Diyos siyang babialagyo. Pero tandaan niyo, king kekatang tradisyon, ing lagyong Jesus, itang anghel. Yung mamalita yung anghel Gabriel at pamalagyon mo yung Jesus nga na, uning lagyo na ning Diyos. Metong yung talapangabos kekatamo. Para kekatamo naman, yung December 23, abanggit ko, metong assignment gawin tamo, lawin la, din kabaldugan na rin kekatang lagyo. Uling ding lagyo tamo, binyedoren, elakabod spelling, elakabod letra. Nune pa naman ating misyon ang makapayang tungol ka rin. Lawin niya po, nanulaman ding lagyong binyera kekatamo, then atin lang kabaldugan. At itang kabaldugan daw, yung kekatang tukyan. Like abanggit kaya po, from Abraham, maging Abrahamya. Mumuna yung lagyo ng Abrahamya mula itang Ham. Kasi Abraham is father, Ham of all nations, father of all nations. So ito yung maging pake na pong Abraham. Pedro, mumuna lagyo na Simon. Nagkay peditan nga pong Ginoo, Pedro, Peter, the rock. Upon this rock, I will build my church nga na, babaw niting bato, italakad king iglesia, kung nga na. At rin po, importanteng kalamnanan niting kapiyasan ite. King ginutang Yesu Kristo, may practice kaya katamo in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Balang mga dita mo, mamausa mo king Trinitarian formula, ngayon Diyos bilang igpa, anak at Espiritu Santo. At ikubalo nung baloy kay kaming pari, mag-exorcist kami naman, potang ni kahit na papabless kay kami, alip na ni kanong demonyo. Ang galing sabihan, in the name of Jesus, get out of this man or woman. Nga mo, King lagyo ng Jesus, makoka king taong ini. Kaya mamakono man, po. Mayupaya yung lagyo ng Jesus. King Philippians chapter 2, verse 10, upon every other name, let us profess Jesus Christ is our Lord, nga na, and our Savior. Ega na gana, siklod ngan, kingarapan ng Jesus, at kay katayang ausan, Jesus, yung kay katang talapangabos. Yan king salo ko, IHS, yapin po ito. Yesu, hominibus, soter, nga na. Jesus, ing talapangabos ng tao. O yan, kaya tao mamaus. Makaya mo naman, yung metong na pong pagganaka, niting kay katang kapiestan, king lagyo,
nung makananong iya ing katang pibanyan, pangalagaan tayo. Di nan tayong masanting lagyong. Nga na pong Ben Hogan, your name is the most important thing you own. Ing kanong lagyo tamo, ya pinipika importanting bagay pibanyan tamo. Don't ever do anything to disgrace or cheapen it. May sisiran ing lagyo mo. Nga nan At your life is your gift from God. Nung makananong ing kekatangbiye, regalo na ning Diyos, and your name's meaning is your mission. Ing lagyo na ning kekatamong kabaldugan ing kekatang lagyo, yapin kekatang mission. Therefore, whatever you do to your life is your gift to God. Na ano man ing gawan mo king biye mo, iyang regalo mo, iyang regalo tamo king Diyos. Makaya mo naman, siyempre alang aliwang alimbawa ken ing kekatang pagmasosyan ing ginutang Yesu Kristo. Manibat kayong simula, may ito yung talapangabos, hanggang yung mga abos kay katamo, niya kaya tama maus. Ne po, ningkayi, ating pungapansinan, may pasobra naman yung devotion tamo kareng santo. Ningkayi, doon nyo rin panalangin tamo, hanggang kareng nobena. Ding nobena, ngini po pare-vice dongan, dapat Trinitarian formula. Tama maus, with your respect, kang Apolordis, King Diyos tama maus. Nanulangan ding milagro ang mararapat, King lagyo ng Ginoo, kaya ma-intercede. Okay, talasawpya, niya papapanalangin tamo kayo, pasawp tamo kayo. Manibatan nga ning milagro, ng ega-naga ng kasopan, ng ega-naga ng pangkabos, King ginutang Yesu Kristo. There is only one mediator. Niya pinmaging issue yan naman itang title, Marias Co-Redemptrix, Co-Creator, and detangawsan ng kayantabe, King pamangabos. Ali, may tiyang talapangabos. Yapin mo yung ginutang Yesu Kristo. Yung Maria Talasawpyo. Intercede na lang rin kay katang panalangin. Pakakalali tamo naman, King Amanong Makanyan, King Lagyo, mamaus tamo, King Diyos. Kaya tamo manalig at kaya mo talaga ing tune, kasalpantiyanan at ing tune, kabanalan, manibatan, ken. Nya, kaluguran kong kapatad, kanitingal doiti, nengkayi, agyang ding lagyo tamo, nung mga nanong Yesus, pengalagaan ing lagyo na. Tandanan niyo, yung Maria yung sinap kaya, manbat malatiya, hining lagyo ngayon, tipe panatilyane, uli na namang king sap ng dong Birhen Maria. Katataulian, karakala gustong lagyo ngenene po, ning kahit ding lagyo tamo, may nga sirala, Marites, ay niya, anong ating Marites lagyo kay siguro kamuwala, gawa ding sung Marites ka, mapagchismis ka, mare, ano ang latest, nga ran, o kaya Marisol, maring taga-solsol, nga ran, Maris, mare, anong chismis, Mariposa, mare, ipos mo na siya, ipos mo na yan, nga ran, ay, may nga sirar ka nilalaki naman, tolits, tol, ano ang latest, kaya lalaki, blam, gawa ding chismoso, pakito, pakitang tao, nga ran, colloquial term lang, salita ng balbal, yung kabaldugan ng lagi mo, naniwari dapat yung kabaldugan mo, pakibaluan tayo. Itang mayap-yap yung kekatamo, pakiiral. Nya, kaniting katlo ng aldon ng bayang banwa, metong sigurong resolusyon gawan tamo, pakibaluan ng lagyo, kabaldugan ng kekatang lagyo, kalupa ng Yesus, katay ng kekatang lagyo, Kristiyano tamo. Mayaws tamong talas tukin ng ginutang Yesu Kristo, sana hindi paratit ang tukyan. At siyempre, King Devotion Tam, King ng Birhen Maria, King kayong pamatnube, misulong tamo, mikabos tamo, misadsad tamo, King lagyo ng Yesus. Amen. Talakad tapo ngayon iti duwang talaking Diyos, dinggay katang panalangin pangmalda. Kapatad, mausang yan ni King Gino, iying peka maula, King kabangbaban at katapatan, abait ng anak na, karingbalang panalangin, ngatang makibat, Gino, pakaluluan mo kami. Ulitan tayo po. Ginoo, pakaluluwan mo kami, para king banal na kapulungan, mikakablas kang Maria, bantapat tayang adala Yesu Kristo king yato, manalangin tamo king Ginoo. Gino, pakaluluan mo kami. Para karing sablang tao at sulalam ning kalingapa ng Maria, ban kaniting daratang abanwa, tamasan tayong kapayapan, manalangin tamo king Ginoo. Gino, pakaluluan mo kami. Para karing masakit, ding pakakalulo, ding maliligalig,
ampon di mi pabustan, ba mi pakasnawan la, king kapamilataning mayupaya na pamangambil ning induta mo, manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakaluluan mo kami. Para karing sablang familyang, magmasusi king bayong banwa, makapakirakilasana king sayaning familya ning Nazareth, manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakaluluan mo kami. Para karing miyawa na biyo, baning Diyos pagkalaman na lang kapayapan, manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakaluluan mo kami. Uy, paning Ginoo ng Yesu Kristo, pagdanan mo sa aring panlain kay kang balayan, amitipon ban parangal king kabalbanalan, alagyo ning kay kang anak, ning talapangabos miya mabibi at magari, manggaman king alanganga. Amen. Manalangin kayo kapatad, banding kay katang daon matanggap la, harapaning Diyos sa mayipayang tuto. Tanggapan ay sanang ginuting daon karing gamat mo, king kapurit nga ligayanin kayang lagyo, kaya katayang kasaplalat ng mabilog ng banal na kapulungan. Manalangin tamo, Diyos igpami, iking panibataning tapatalugod ampon kapayapan. Matampara ka sana nga samban, king kapamilatan darating ay nayapag mi babo ng altar mo, at miyagom kami sana kalado at katawan, king pangagampan darating banal na misteryo mo. Tiyadan mi kapamilatan ng Kristo, Ginoo mi. Amen. Ing Ginoo man tabi ake kayo, At kaya kante mo, itas sila ring puso yun. makatas na laking Ginoo, Pasalamatan tayong Ginoo, adios tamo. iti karapat dapat at matuli. Tunepin, karapat dapat ang pong matuli, ding pasalamatan na kang parati numan karinaig pa, Diyos king alangang galubos may paya, kapamilataning ginaming Yesu Kristo, ampat ing saslag ning ligaya na, pepakilala ning sarim na karing mataring kaisipan mi, king kapamilataning misteryo ning amanong mi katawan tao, ban mayagyag kaming lugod karing bagay ay mayakit, king kapamilatan ng Kristong kikilalanan ming Diyos, ang ini at tangalanda na ring tao. Huli nito, kambiyering sa blangkoro ring angin ning banwa, daralit kami king ligayang walang tuk ng ikamingan,
naming pupuri. Sanctus, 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 Dominus Deus, Sabaoth, plenitude celi et terra, gloria tua. Hosanna, Hosanna, Hosanna in excelsis. Benedictus qui veni, in nomine Domini. Hosanna, Hosanna, Hosanna in excelsis. Hosanna, Hosanna, Hosanna in excelsis. Ikapining banal o igpa ating meto alilangan matampanak ang pupuryan. Huling ka paminataning anak ko'y Kristong ginami king upayan ng banal na Espiritu, pagkalaw manungbiye ing sabla, layon pa banahalan mo. Alakang tuknang mamaos king balayin mo, ban manibat king kayas laging aldong ka king kailubog na, ing dalis sedan mi ang pangyak king kaligay ng lagyo mo. Huli dito igpapanig po mi, palukub at pabanalan mo sa aking Espiritu mo. Reting ay nadaralamid na raon keka, ban magawalang katawan at daya ng ginaming Jesucristo. At tatanda na mi po kanitang benging mi panganyayaya. Kinuwaning tinape, pasalamatan at pinuri. Piraso net binyene kanigayang disipulos nga na. Kuananyiti ko nga nat kananye, ungiting kanakong katawan, amidawan para kay kayo. At makanyan mo naman kay batingapunan, kinuwaning kalis, pasibayang pepasalamat keka, binyene kan kayong disipulos gana, punanyiti ko ngan minum ko kaniti, puningiting kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayu at tingalangang gang tipan, hamibubo para kay karing sablang tao, ban keta mi patawaran laring kasalanan, daptanyiti bilang kapigaganakan kanako. Pasyag tayong misteryo ning kasal pantayanan. Cristo nintangya at tatangya po, in Virgen Maria, ibahit siya. In Cristo nintangya at tatangya po, Alleluia, Amen, Alleluia. In Cristo nintangya at tatangya po, in Virgen Maria, ibahit siya. In Cristo nintangya at tatangya po, Alleluia, Amen, Alleluia. Inyang ining gaganakan niyo mapamakhalangig pa, igmakaligtas ng pamilasa, kamatayan at pangsuling mebin ing kay kanganak, at dahil makasadya king salubong king kadwa ng panyatang, niya darami kay kabilang kapasalamatan iting mabye, ang pondalise sakripisyo. Gawa na kaya sang metong alanganggang daon keko, at papalirya na kayong mirakayanan king pimamanan din kay kang santo. Muna kambening no na Virgen Maria ng Induning Diyos. Kambenang San Jose malang esposo ding sablang santo, paulining pamamilatanda, manalig kayong mirenan kasopan, alang patanat king arapan mo. Igpay sana nga ining pangabalik bilog keko, mamungay ang kapayapan ng pongkaligtasan para king mabilugayato.
Pasiknan me kasalpantayan pon luguding kay kang Santa Iglesia, akasalakuyang maglakbe kay tiking yato. Kambening kay kang talasuyo, ileo kalabing apat, kay kaming papa, i Florentina, impemel sa bispo, ding sablang pari, diakono, at susuyo king kay kang Iglesia. Umapamakalangig pa, pagkandan mo sa yung pananiting pamilyang pilunurap kay kang ngening kaurasan ni kang sinimba, karing kay kang kapagnasan, kapasalamatan, ding panalangin mi, din maglakbe, ampong miyaw na biye, pakaluluan mo kengan. At ding sablang kay kami matulat miya muna kay tiyato. Maligid mo sanang tanggapan king kay kang kayarian, anong nukay mana yung magamit lubos, king ligay mo walanangga, king kapamilatan ng Kristong ginima king uli na, pagkalubuking yato ing sablang bage, mayap. King kapamilatan ng Kristo kambe na ampong kaya, kagumning banalay Espiritu, sablang parangalan po ang ligaya keko. O Diyos ipang lubos may paya, manggaman king alamangga. Ngini kapatad, manalangtang mipnong lugod, at taimtim kingig pa karingamanong tiro ng Yesus kekatang. Ikabos mo kami Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi. Banking sap ning kay kang pakalulog, parat kay mikabos king kasalanan, miligtas king kaligaligan. Kawang panamin payatang Yesu Kristong kay kaming talapangabos. Yesu Kristo sinabi karing kay kang apostol, ing kapayapan na lakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko babiya ko kay kayo. Emo sa babalikdan din kay kaming kasalanan, nunilawan ming kasalpantiyanan kay kang iglesia, pamayapan met bilugan nagpangking kaburyan mo, igang mabibiyempong magari, manggaman king alamangga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo mantabi sang parati kay kayungan. At kay kantimuy. Pakit tapong ngayon misasan metong tamungan king kapayapan.
Dona nobis nobis pacem. Nobis pacem. Dona nobis nobis pacem. Nobis pacem. Kapatado ining ginutang Heso Kristo, king kayang kakamal-kamalan na lagyo karinta mamaus. Mapalad tapitam sa mga lalapit, tatanggap at sasalpan tayo kaya Ginoo. Ginoo, yak matampang tanggap keko, dapat egas meng amano mo, at kumayop na. Sana inglungkod ang mong kasakitan, makipagtingan na, ipasang iyong dasal. Kristyana kong lasanging pinagawalan, pintula at init, magulang titipan. Ireting Lourdes sa pipinito, ampunan mo pipin pakalulong. Otang dirim laing tiyuk na ningangin, otang saslang noring puso ring tao, otang kanakaing kulining yato, balong balong at tsunaing Pasko. Alam ning Pasko, alam na ning Diyos, alam ning banwa, para king tao. Alam ning Pasko, iitling yato, alam ning tula, alam na ibig. Utang ngalarong sa nataring tao, utang pinsundang gawan kong nagyaron, utang tinungkarin sa blang siganon, balumang balu at tsunaing Pasko. Alam ning Pasko, alam na ning Diyos, alam ning banwa, para king tao. Alam ning Pasko, iitling yato, alam ning tula, alam na ning sana king yato miral katuliran, sana laganap na ing kapayapan, sana king pusuling nahulugutan, sana king yato aldo Pasko. Alam ning Pasko, alam na ning Diyos, alam ning banwa, para king tao. Alam ning Pasko, iitling yato, alam ning tula, alam na ning alam ning Pasko, alam na ning Diyos, alam ning banwa, para king tao. Alam ning Pasko, iitling yato, alam ning tula,
talagad tapo para king panalangin kay batning pamakinabang. O Diyos sigpami, king kapamilataning pamakyabe mi, king pamananggap, king sakramento mo, papalirian mo kesang miyagong keka. Pagsalan mo sana ka rin puso ming upayang daralana, baka kaming mga intuliran king alangang ablas mo. Itiyadan mi kapamilatan ng Yesu Kristong ginomin. Amen. Siklawud tamo po para king exposition ng Santissimo. O salutar. Mi purigat mirangal o Santissimo Sacramento, mi purigat mirangal manggaman kapilan. Ipamityo ka banwam ni sa manyang lagyo mo, datang kay kaming kaharian mo, mi pamintuan nun ket sulipan ti banwam. Ing kakanan mi king aldo, kaya mi kaya kami king aldong ino. Poni patawad mo kaya kami din sala mi kaya ko, ang tinig pa mamatawad mi kari mi kasala kaya kami. Mga kaya paisal kit tuksun ni kabos mo kami king sablang marok. Bapo Maria, may pno ka king grasya ginim Diyos tsike ka, nuwan ka karing sablang babay, nga niya pa naman bunga tiyan ni Jesus. Santa Maria, Ino ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon yan king oras ng kamatayan mo. Ligay king pampon, kinakampon, king Espiritu Santo. Di mo yung sadyara ligay, ba't king kamumulan, ngayon kapilan man manggaman king alangang. Pangadyan tayo ping panalangin para karing pamilya. Panalangin ka rin, pamilya, king panahon ng Pasko. O malugod na Diyos, kaniting banala panahon ng Pasko, adwan mi kaya kaing bendisyonan mula rin sa blang pamilya. Manano na sana ang ipanga makabuklat na pinabluban Maria, yung maging inspirasyon mi, banibili mi sa blang kapanaligan kaya ka. Manano na sana ang intetagan na pinabluban Jose, yung munye kapanayan kaya kami, karing penandit ning kaligaligan at kailan kasiguraduan. Mananaw na sanang imbyen ng Jesus, yang manyalangi ka rin sa blang pamilya, kambe ng espiritu ng malasakit at lugod. Mananaw na sanang ingrasyang makapakilos king banala pamilya, lumuwala siya, ban kaulanan na rin sa blang pamilya. Iti panalangin mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. O banala pamilya ni Nazaret, Pisan medongan mo ring pamilya mi. Virhening Lourdes, Ipanalangin mo kami. Tanto Mergo. Este fide
cielo prestisti egli. Omne delectamentum in se habente. Oremus. Deus qui nobis sub sacramento mirabili passionis tui memoriam reliquisti, tribueque sumus, ita nos corporis et sanguis tui sacra mysteria venerari, ut redemptionis tui fructum in nobis ulgiter sanctiamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Ding dibinong kapurian, mi puring Diyos, Ipuring Diyos. mi puring kasantu-santusan ng lagyo, Ipuring kasantusan-tusan ng lagyo. mi puri Yesu Kristo, Diyos ang pontaong tuto, Ipuri Yesu Kristo, Diyos sa pungtaong tupo. mi puring lagyo ng Yesus, Ipuring lagyo ng Jesus. mi puring puso ng kakamal-kamalan, Ipuring puso ng kakamal-kamalan. mi puring kasantu-santusan ng daya, Ipuring kasantusan-tusan ng daya. mi puri Yesu Kristo, King Santissimo Sacramento ng altar, Mipuri Yesu Kristo, King Santissimo Sacramento ng altar. mi puring Espiritu Santo ing Paraklito, Mipuring Espiritu Santo yung Paraklito. mi puria ing emnaman degulan induning Diyos, si Mariang kasantu-santusan, Mipuring emunanong degulaning induning Diyos si Mariang kasantusan-tusan. mi puring mapalad at may musinga ng pangakagli, Mipuring mapalad at eme pusinga ng pangakagli. mi puring maligayang pangadala ng banwa, kaladu at katawan, Mipuring maligay ng pangadalabanwa, kaladu at katawan. mi puring lagyo ng Maria Birhen ng Pongindo, Mipuring lagyo ng Maria Virgen ng Ponindo. mi puring kanisinisa ng esposo ng Birhen Mariang maligayang San Jose, Mipuring kalinis-nisa ng esposo ng Birhen Mariang maligayang San Jose. mi puring Diyos, karingking Angeles, Ampon Santos. Mipuring Diyos, karingkayang Angeles, Sampung Santos. Kanta tayo mo sakramento. O sacramentos Domum, eos ligaya, sanctarum passanam, vivim sancta, vivim sancta. O sacramento palumam, sancta migratia, sancta passanam, vivim sancta. Kapabaluan, at itapa pong misang alas 9 ni abak kanya ng pong 5:30 anticipated po tanggal panapon. Dakal pong salamat kay Mek San Metong, kiniting kay Katang Kapok Masusyan. Salamat ka rin mag-donate, Brother Dionilo, daw may donate pong 10,000 pesos para kay Katang Sound System. Dakal pong salamat kay kayo, Happy Travel. Yung ginawaman tabi kay kayo, At kaya kaan timurin. at bendis na nakongan ning maipayang Diyos, ning igpa, ning anak,
at ng Espiritu Santo. Amen. Ing misa mida ni metanak king kapayapan parating pupulit pa salamat king Ginoo. Salamat, King Diyos. Happy New Year to everybody. Pasko na, magsayaya inyato. Pasko na, mi bait ya ingilo. Pasko na, kumula ng puso yu. Mi bait ya Jesus, ikekatang mengabos. La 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 la. Ding Mario at puro kabe-abe king galak, warul pa sasabit at niyaliwang gayak, kalame at suman at niyaliwang pamangan, isadya tanala karin samlang bisita, la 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 la. Salit kayo, ligaya at kapuryan, iyatu at tao, tutunog kaluguran. Masalamat tamo, kintanggap paregalo, kalang mabinyera, anak ng pagkamalan. La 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 la. Lagnoring puso ding tao, o tanggana kaing kulening yato, balong balong at yunaing Pasko. Kalaming Pasko, kalaming Diyos, kalaming ganda, kalaming tao, kalaming Pasko, kalaming yato, kalaming tula, kalaming sandataring tao, potang ding sundang gawandong panyarul, potang tinugnangin sablang sigalot, balong at yunaing Pasko. Kalaming Pasko, kalaming Diyos, kalaming banwa, kalaming tao, kalaming Pasko, kalaming yato, kalaming tula, kalaming masalang sulugar elalintoya, anak ni bait yaking lalabangan, tintang naing kaligtasan kinyato. Kalaming Pasko, kalaming Diyos, kalaming banwa, kalaming tao, kalaming Pasko, kalaming yato, kalaming tula, kalaming sana king yatumiral katuliran, sana laganap na ing kapayapan, sana king usuning kaulugan, sana king yatu aldo Pasko. Kalaming Pasko, kalaming Diyos, kalaming banwa, kalaming tao, kalaming Pasko, kalaming yato, kalaming tula, kalaming Pasko, kalaming Diyos, kalaming banwa, kalaming tao, kalaming Pasko, kalaming yato,
kaing kulening yato, balumong balong at yunaing Pasko. Kalangin Pasko, kalangin Diyos, kalangin banwa, parating tao. Kalangin Pasko, kalangin yato, kalangin ulan, kalangin din. Potang nalanong sandataring tao, potang din sundang gawandong panyarul, potang tinugnangin sablang sigalot, balumong balong at yunaing Pasko. Kalangin Pasko, kalangin Diyos, kalangin banwa, parating tao. Kalangin Pasko, kalangin yato, kalangin ulan, kalangin din. Taong maglakad king karalumduman, masalang sulugar elalin toya, anak ni bait yaking lalabangan, tintang naing kaligtasan king yato. Kalangin Pasko, kalangin Diyos, kalangin banwa, parating tao. Kalangin Pasko, kalangin yato, kalangin ulan, kalangin din. Sana king yato miral katuliran, sana laganap naing kapayapan, sana king usuning kaulugan, sana king yato aldo aldo Pasko.